Educatina, el sitio de educación número 1 de Latinoamérica. Hello, how are you? En este video hablaremos sobre los connectors for contrast, estos conectores que me sirven para contrastar algo. Recordamos que los conectores son palabras que nos sirven para unir dos o más palabras o ideas. En este video nos enfocaremos en los conectores que contrastan ideas. Existen muchos y se pueden ubicar en varios lugares dentro de la oración. Veamos estos puntuales. El while, que significa mientras, whereas, en tanto que, y el but, que significa el pero. Estas pueden unir dos oraciones separadas por una coma. Veamos el primer ejemplo. I like coffee while Edward doesn't. Me gusta el café mientras que a Edward no le gusta. ¿Sí? Entonces tengo la primera idea, que es que a mí me gusta el café, una coma, y tengo este conector, este while, que es el mientras, que viene a hacer un contraste, que quiere decir que a Edward no le gusta. ¿Sí? Veamos otra. Ray is good at dancing but Rose is good at singing. Que dijimos que Roy es bueno para el baile, pero Rose es buena para el canto. Entonces tengo el but que me separa una idea de la otra. La primera es que Ray es bueno para el baile, pero viene una idea a qué? A contrastar esto. ¿Cuál es? Que Rose es buena para el canto. Recordemos que el but solo puede ir en la mitad de la oración y no al comienzo. ¿Sí? En cambio, el while y el whereas pueden ir o en el comienzo o en el medio. Veamos una con el whereas. Whereas my sister is disorganized comma, my brother is organized. En tanto que mi hermana es desorganizada, mi hermano es organizado. ¿Sí? Y el conector lo tengo al principio, el whereas. Entonces, recordemos, en este video estuvimos hablando sobre algunos de estos conectores que me sirven para contrastar ideas. Vimos puntualmente el while, el whereas y el but. Existen muchos más que los iremos viendo en otros videos. Ok, bye bye. Educatina te recomienda los siguientes videos para que sigas aprendiendo.